Mejuah-juah kekelengen ni Tuhan, bengket kami kita ku bas PJJ-nta bas minggu enda, mari sibenaken ras kita rende bas Kitab Ende-endenta nomor 204 ayat 1 saja kari siendeken. Kata ni Dibata sekeleng perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku, katandu si tuhu-tuhu ras pasu-pasundu. Toto kita. Aloken kami kebenaren katandu, Tuhan, Kesah Tuhan si ngajari kami, si ngajari kemahenNdu, seh maka katandu enda jadi kebenaren i bas kegeluhen kami. Kami enggo sikap begiken katandu i bas gelar Jesus Tuhan kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari sibaca Pustaka Si Badianta jadi bahan renungen bas PJJ-ta minggu enda, ibuat i bas Perjanjian Baru, tapi padan si mbaru, i bas Titus pasal 1 ayat 1 seh 4, alu tema mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Ogeken kami man banta kerina. Surat enda i bas aku nari, Paulus, persuruhen Dibata dingen rasul Jesus Kristus. Aku ipilih Dibata jenari suruhNa mpegegehi kiniteken anak-anakNa si terpilih janah mbabai ia ku si ngena ate Dibata rikutken pengajaren agamanta. Si erpalasken pengarapen kerna kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin enggo ipadanken Dibata man banta, ope denga lit paksa-paksa. Dibata labo erbual. Janah i bas paksa si e tetapkenNa enggo ipetangkasNa kegeluhen e arah kataNa. Enda me si iendeskenNa man bangku. E maka kupembarken kataNa e bekas persuruhen Dibata si engkelengi kita. Surat enda man Titus, anakku si tuhu-tuhu rikutken kinitekenna ersada. Dibata Bapa ras Kristus Jesus si engkelengi kita mereken lias ate ras kemalemen ate man bandu gelah. Kekelengen ni Tuhan, temata bas wari enda e me kap nina mpegegehi kiniteken alu pengajaren. Alu subtemana e me kap Hari Pendidikan Penjematen TK, tah pe PAUD. Kekelengen ni Tuhan, salah sada amanat agung Tuhan Yesus ope denga Ia nangkih ku Surga, e me kap i bas Matius 28 ayat 20 ikataken, maka nina jenda Tuhan man murid-muridNa, "Ajari ia kerina ngikutken si enggo Kupedahken." Ajari ia kerina ngikutken si enggo Kupedahken. Amanat agung Tuhan, maka salah sada si iberekenNa man murid-murid bage pe man banta kerina e me kap mengajar. Kai si man ajaren e, e me kap pendidikan iman. Kai si enggo Kulakoken ntah pe kai si enggo Kupedahken, bage me nina Tuhan. Artinya, bas kegeluhen enda, pendidikan iman e me salah sada misi Tuhan Yesus man murid-murid kenca Ia nangkih ku Surga. Sebab arah pengajaren enda me akan terjadi kedewasaan iman, bage pe akan ada banyak sekali kebaikan-kebaikan. Adi sinen murid-murid kerina pe kenca enggo ia mengaloken misi ndai, adi sidah uga militansina mereka mengajar luar biasa. Adi nenndu Petrus, gelgel ia pang ngerana enda menjadi salah satu tokoh sentral i bas perkembangan gereja dengan pengajaran. Bahkan dia berkhotbah di depan pengadilan agama. Ia khotbah i bait Allah. Bas ja ia jumpa, dia selalu mengajarkan itu. Artina kai? Kepeken Tuhan ngidah arah pendidiken enda me, arah pengajaren enda me, maka banci kerajaan Allah bagi misi Tuhan e, e me kap banci wujudkenNa i doni enda. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen pe bas gereja mula-mula, contoh saja i bas Kisah Para Rasul 8 ayat 26 seh 38, maka Filipus jumpa ia ras sekalak menteri i bas paksa sada e. Uga maka menteri e banci menerima Yesus sebagai juru selamatnya dan dibaptis pada saat itu? Arah pengajaren. Arah pengajaren. Adi sinen bas Kisah Para Rasul enda ndai, uga maka sidah i jenda, sinen uga model pengajaren si banna, e me kap khususna murid Tuhan si tergelar Filipus, jumpa ia naik ku kereta, ngerana-ngerana ia, iajarina, e maka dungna mengerti kalak ndai, dung mengerti, iperidikenna. Pendidikan, pengajaren, enda sangat penting. Sebab e me pintu masuk untuk memahami tentang Allah, karya-karya Allah, pedah-pedah Dibata. E maka adi sinen ka umpamana bas Kisah Rasul 10 ya, Kisah Rasul pasal 10 ayat 1 seh ngadi-ngadi ayatna seh 43. Jenda jumpa Petrus ras Kornelius. Kornelius enda me kap seorang kepala pasukan Italia. I jenda pe Petrus mereken pengajaren man Kornelius, seh maka Kornelius bage pe jabuna ras kerina anggota-anggotana tek man Tuhan ras iperidiken. Alu kata si deban, maka kepeken pendidiken ntah pe pengajaren si ibereken murid-murid e tuhu-tuhu idahiken. Erkiteken enda me amanat Tuhan, amanat agung Tuhan Yesus. Ras enda me terus menerus adi sinen i bas perdalanen gereja mula-mula. Semua murid bergerak, bahkan Paulus i bas konteks pelayanenna, pengajaren itu menjadi pondasi i bas ia meritaken kerna Yesus sebagai Juru Selamat. Alu kata si deban maka pendidiken enda, pengajaren enda, kepeken enggo menjadi tradisi gereja mula-mula. Adi sinen ka pe, situhuna la teta mamang, engkai maka pengajaren enda merupakan salah sada sentral i bas perkembangan gereja? Karena basic orang Israel, khususna kalak Jahudi bas paksa sada e, memang pendidikan itu mulai sejak dini. Mulai sejak dini. Adi sinen umpamana bas kitab Ulangen ya, kitab Ulangen pasalna pasal 6 ayat 7 seh 8, kuogeken man banta kerina bagenda nina. Ajarkenlah e man anak-anakndu, persingetilah rusur, subuk sanga kam i rumah, ntah sanga kam bas perdalanen, subuk sanga kam ngadi-ngadi, ntah pe sanga kam erdahin. Iketkenlah undang-undang e bas pergelangan tanndu, pakeken i bas perdempakenndu, gelah jadi persinget man bandu. Suratkenlah e i bas binangun rumah, pintun rumahndu, ras i babo pintu gerbangndu. Alu kata si deban, ternyata pendidikan itu sudah mengakar sekali dalam kehidupan bangsa enda. Adi sinen jenda ndai makana model pengajaren e komprehensif kal. Ada model pengajaren secara verbal. Verbal. Dengan kata-kata, sanga kam erdalan, sanga kam i rumah, sanga kam ngadi, sanga kam erdahin, dia selalu mengucapkan sesuatu pengajaren tentang iman. Adi ndu i bas ayat sebelumna maka, ajarkenlah e kerna Tuhan yang Esa. Tuhan yang Esa. Di mana itu selalu diajarkan? Di jalan, di rumah, erdahin, ngadi-ngadi, ajarken e. Secara verbal, secara visual pe. Tamaken e bas pergelangan tanndu, perdempaken ayondu, bas binangun pintun rumahndu. Di mana pun dia bisa menemukan model pengajaren e. Enda ngatakenca kepeken, makana kepeken bangsa enda mulai dari awal memang sudah tradisi pendidikan enda cukup tinggi, khususna kerna pengajaren agama. E maka, adi sinen i bas konteks enda pe, makana Paulus pe melala kal mendidik murid-muridna seh maka perpulungen e kerina megegeh bas kiniteken. Melala murid-murid Timotius, Titus, ras melala denga. I bas konteks enda e mekap ibereken Paulus pendidiken man Titus. Titus enda labo kalak Jahudi. Ia kalak Junani si tek man Tuhan. Bayangken, model latar belakang kebudayaan yang berbeda. Adi sinen i bas konteks enda, maka lit telu situhuna model pendidiken si suruh Paulus man Titus, man perpulungen e. Ada tiga model. Model si pertama dibacandu keri i bas ayat 5 seh ayat 16, makana model pendidikan yang diberikan Titus bagi jemaat i bas penuruh Paulus, e me kap pendidikan melalui keteladanan. Keteladanan. E maka, adi nendu kari bas ayat 5 seh ayat 16, maka Titus mengajari perpulungen e dengan apa yang dia lakukan. Arah kegeluhen kinitekenna, kegeluhen i bas pendahinna, i bas jabuna, i bas sikapna. Secara total. E maka dan duli sada kata bijak ngatakensa makana, salah satu peniru yang ulung itu adalah manusia. Terkadang manusia enda labo begina kai si kataken kita, tapi dia lebih banyak melihat apa yang kita lakukan. E maka dendu contoh, uga kita man, bas anakta umpamana siajari, makan itu harus begini, harus, penjelasan secara verbal enda mungkin tidak begitu dia mengerti. Tapi adi sibuatna kena sitamaken ku babahta, oh, bage kepeken man. E maka situhuna dari pendidikan melalui keteladanan enda me maka isuruh Paulus yang pertama sekali. Uga maka banci kalak erkiniteken man Tuhan, tuduhken lebe arah kegeluhenndu. Kegeluhen e secara total, pengerana, sikap, perbahanen, pendahinta, uga kita bas jabuta. E maka untuk lit mbarenda sada tokoh, e me kap Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi, lit sekalak orang tua reh man bana, nina bagenda, "Pak, ajarken anakku e gelah ola nari man bonbon," nina. "Coba bilang dulu sama anakku ini, bapak kan tokoh yang besar, mungkin dia akan mendengarkan. Bilang dulu sama anakku ini, jangan makan bonbon." Maka nina Mahatma Gandhi, "Ibu datang 2 minggu kemudian," nina. E maka 2 minggu kemudian reh nande-nande ndai babana anakna si gutul e, si rusur kin man bonbon bage. E maka reh nina Mahatma Gandhi 2 minggu kemudian, katakenna, "Nakku, jangan makan bonbon ya," nina. "Oh, masa begitu aja? Kalau seperti itu udah capek mulutku ini." Rehna Mahatma Gandhi, "Pada waktu 2 minggu yang lalu, saya masih makan bonbon. Dan selama 2 minggu ini saya berjuang untuk tidak makan bonbon dan saya sudah berhasil. Dan itulah saya katakan kepada anak ibu." Karena keteladanan itu adalah pengajaran yang utama. E maka kekelengen ni Tuhan, arah teks enda banci sidah, maka Paulus ngatakensa man Titus, model pendidikan iman bagi jemaat itu adalah melalui keteladananmu, Titus. Keteladananndu i bas erkiniteken, bas pusuhndu si bersih e, kerina si lit bas kam. Bage me nina. E maka model pendidikan yang kedua adalah model pendidikan dengan mengklasifikasi, terpuk-terpuk. Adi nendu jenda ndai maka adi pasal 2 katakenna, melala kal jenda, uga model pengajaren man diberu, dilaki, diberu si enggo metua, dilaki si enggo metua, uga ka ia man budak-budak, uga ka ia man anak-anak. E keri dibacandu bas pasal 2 ayat 1 seh ngadi-ngadi 15. Terpuk-terpuk. Kenapa? Paulus mau Titus itu menyentuh sampai kepada akar daripada golongan itu. Man orang tua, gua kin. Gua kin seharusna. Adi nina, contoh saja i bas pasal 2 ayat si peduaken. Katakenlah man dilaki si enggo metua, gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min engkuasai dirina, ras si debanna kerina. Ayat 3, bage pe kataken man diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi harusna, la ia ncikuraki kalak si deban. Ajari diberu si nguda, ajari, artinya memang Paulus mau mengatakan, klasifikasilah Titus. Ada hal-hal spesifik yang harus diajari dalam hidup mereka. E maka, alu kata si deban, model pengajaren enda maka ilitken kokak kategorial i bas gerejanta enda. Lit anak-anak KKR, lit Permata, lit Mamre, Moria, lit Saitun. Gelah kai? Gelahna betul-betul pengajaren Kata Dibata kokap lebih mendarat bas kegeluhenta. Dua nina ndai, dilaki si enggo metua, ngasup ia ngkuasai dirina. Berarti dando ada sesuatu yang spesifik. Adi diberu si enggo metua, ula ncikuraki nanda. Luar biasa sidah jenda pendidikan melalui golongan terpuk-terpuk. E maka si peteluken, pendidikan alu mempraktekken kai si enggo ibegikenna. E maka pasal 3 nina lagu langkah kalak Kristen. Artina, apa yang dia dengar itu harus dia lakukan. Sebagai contoh jenda dah kam, gerahan malem atena umpamana. Orang yang sudah menerima keselamatan harus bersukacita umpamana. Jadi dia harus mempraktekkan itu dalam kehidupannya. Wah, kin ermeriah ukur. E maka contoh kam umpamana, nggit erteman ras kerina kalak. Paulus ngatakensa man Titus, kam itu adalah model persahabatan yang baik antar suku, antar golongan. Enggo praktekken Titus e. Dan Titus juga mengajarkan jemaat e, ola erkiteken sara, suku, agama, ras, dan golongan. Artinya sikap hidup, la dendam, la lit si elem-elemen, itu semua harus dipraktekkan. Sebab engkai? Kata Dibata si enggo ibegiken kita memang harus dipraktekkan dalam hidup kita. Itulah yang dinamakan dengan pengajaran yang hidup. E maka dengan tiga model pengajaran enda, e maka Paulus ngarapken makana perpulungen e pe banci bertumbuh i bas kinitekenna. E maka kai kaiten enda, e maka minggu enda igelari minggu pendidikan, ya, pendidikan TK dan PAUD. Ya, aku sanga peridiken anak i tengah-tengah jabu, salah sada merenda padan si kubelasken man Tuhan i lebe-lebe perpulungen, bage pe i lebe-lebe Dibata erkelang-kelangken kemahenNa. Maka je erpadan aku, tuhu bagi atendu na pendeta, tuhu bagi ateku niku. Salah sada padanku e me kap, i bas aku naruhken ia, rutang aku ngajari ras pe naruhken ia ku bas pengajaren agama. E maka, artina aku memiliki sebuah janji bagaimana anak i tengah-tengah jabu ndatken pengajaren baik ras aku bage pe ras gereja, bas gereja nari. Gelah kai? Ngasup ia pagi mengakuken iman percayanya di depan Tuhan dan jemaat Tuhan. E maka arah kai si kataken Paulus enda? Ya, enda me kari si menjadi perenungen guna idalanken. Aku harus mengajarkan dia melalui keteladanan. Ope denga man, idahna ku ertoto. Ope denga tunduh, idahna ku ertoto. I bas sanga bersukacita, i bas sanga bersedih, idahna uga sikap kegeluhen kinitekenku. Sab lebih baik dia melihat dan dia melakukan daripada lebih banyak dia mendengar tapi dia tidak melakukan apapun. Keteladanan bagi Mahatma Gandhi ndai. Apa yang kuucapkan itu, aku terlebih dahulu telah mengalaminya. E maka pengalaman kinitekenku enda maka si kuajarken. Bali ras kitab Ulangen ndai. Bas perdalanen, bas rumah ras ngadi-ngadi. Apa yang diucapkan oleh orang tua itu adalah pengalaman imannya. E maka enda kam keri si jadi perenungen sekaligus enda menjadi motivasi. E maka kuperdiateken pagi golongan apa, usiana. Uga ia adi anak balita denga, uga pagi enggo ia adi anak tanggung, anak remaja, uga ka pagi ia adi enggo dewasa, uga ka pagi ia adi enggo erjabu. Enda menjadi semacam perenungen si nehken kepeken berbeda-beda enda harus model pengajarenta. Adi anak e enggo dewasa, lanai wan kataken, tunduhken, lanai bue. Karena dia sudah tahu arti istirahat. Mungkin dia harus melihat dari kita bagaimana sebenarnya dampak daripada istirahat itu. E maka, bage pe mempraktekken e. Bagaimana ketika dia sudah kita ajari, contoh mereken persembahan, mereken 10.000 kulit tena. Nakku, ini doa kita bersama. Inilah rezeki kita bersama dan ini persembahan kita untuk Tuhan. Memang kami yang memberikan persembahan ini dan kami percaya juga kami akan mendoakan ini sehingga ini menjadi berkat juga bagi gereja Tuhan dan akan menjadi pengajaran iman bagi hidupmu. Ternyata salah satu tanggung jawab orang Kristen adalah memberi. Harus praktekken e. E maka, bage me ia kuakap kekelengen ni Tuhan, maka arah pendidiken enda me keri maka banci kita merasakan bagaimana cinta Tuhan, bagaimana anugerah Tuhan, bagaimana kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Tuhan si masu-masu kita, toto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu, ajari kami guna ndahikenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka mari sisehken persembahenta, rende ka kita si i bas Kitab Ende-endenta nomor 204 ndai. Kitab Ende-endenta nomor 204, siendeken kari ayat si peduaken. Kata ni Dibata e jadi senjata bas geluh enda, lawanlah musuhta, la arah gegehta. Ipemenangna, tetap kal ukur kami, la lit kebiaren kami, Tuhan si nampati. Sitotoken persembahenta ras pertoton sapat, toto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu, bage pe enggo endesken kami persembahen kami, enda kerina sada rangken i bas pengataken bujur kami kerna keleng ateNdu. E maka Bapa, terpuji gelarNdu i bas kegeluhen kami, maka pasu-pasuNdu tole kegeluhen kami, perpulungenNdu i ja pe tading bas paksa enda. Segelah bekas pemasu-masuNdu sehat mejuah-juah ia kerina, sangap bas kerina kegeluhenna, pencarinna, anak-anak pe kerina lit bas kejuah-juahen, orang tua kami pe lit i bas kemalemen ate. E maka Kam dage si masu-masu perpulungenNdu Bapa, i bas kerina dampar kegeluhenna, tek kami, maka Tuhan tetap si memeliharaken kegeluhenna. Ras pe i bas kesempaten enda, Kam dage tetap si ngajar-ngajari kami segelahna arah pendidiken iman si ialoken kami arah kataNdu, arah gerejaNdu, bage pe ras kelewet kami. Enda nambahi kerna penggejapen kami, ngejapken kerna keleng ateNdu si la erkekerin bas kegeluhen kami. Enda me dage toto kami, aloken ras persembahen kami, o Tuhan, reh kami bas gelar Jesus si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, salin peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babandu ku bas percuban, tapi olangilah kami dari si jahat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu.